¿Qué onda, morros? Mira, nuevamente. ¿Qué onda, morros? Mira, nuevamente la pesca, lo que agarró el muelas. Mira, una buena mojarra. Un buen ejemplar. Una cuarta y otro pedazo también, mira. Ahí está. ¿Qué andamos? Aquí andamos, morros. Y el mío nomás jaló acá cerca. Y luego la marea anda alta ahorita, ¿va? Anda brava. Anda brava la marea. Está chingona porque tiene un buen color, mira. Mi salón que esta es de la mejor marea para pescar. Es la mejor ahora. La mejor. Ahí traemos al compañero Fernando, alias el Mary Way. Saludos. ¿A dónde? ¿Para dónde? ¿De dónde a dónde? Aquí de Malibu hasta Puebla. Hasta Puebla, el camarada de Puebla, ¿eh? A ver, por si hay alguien lo conoce por allá por Puebla, ahí si lo andan buscando, aquí anda. El patriarca, el muela, se agarró una mojarra ahorita. Sí, ya es el primero en agarrar una. Mira. Ya se murió esta madre, güey. Nah, que se va a morir. Mira. Este todavía no se va a morir hasta el rato. Mira. Fresquecito. Mira, morros. Ya está. Viene uno, Mary Way. ¿Viene? ¿Traes? No, vergas, güey. ¿Sí? ¿Sí trae o no? Me jaló, güey. Que jalonea así es. El Merigüey se agarró una, dice. Entonces por ahí se enterró entre las piedras. Entre las piedras por ahí. Ahí está, mira, se viene otra. Mira nomás. Mira, ya es una cuarta, ¿eh? Es un buen tamaño. El tamaño igual se lo tragó el anzuelo, mira. Ahí está, era. Bien pirri. Y sí también, ¿cómo lucha? ¿O será que le jalaste mucho? Mira, se está rompiendo la No, es que quijada. como se atoró en las algas, en las piedras, Ey, tuve que darle un jalón bonito para que se soltara. ahí está, era. Porque era buena medida. La segunda del muelas. Ahí. Suscríbanse, manitas arriba. Suscríbanse al canal Pesca Señores, en YouTube igual, en Facebook, denle like, comenten, compartan. Ahí está la mojarra, mira, para que vayan si quieren venir para acá a pescar con nosotros. Ahí tenemos acá el Merigüey, el Patriarca, el Muelas. Ya la Muelas ya lleva la segunda mojarra ahorita, la del día de hoy. Ahorita es el mejor pescador por el momento. Por el momento es el que va llevando una ventaja ahorita. Aquí andamos en el área. Y seguimos en la pesca, morros. Mira, morros, seguimos con la pesca y traemos un nuevo participante, mira. Buen tamaño de una buena mojarra. De boca de mantequilla. Hoy la última vez que vinimos agarramos puro ópala y ahora es pura boca de mantequilla, ¿va? Como que vienen aquellos un rato, se turnean, vienen estas las bocas de mantequilla. Mira nomás, morros, qué chulada. Mira nomás. Y aquí traemos en el bote todavía unos cuantos acá. Mira, este está más gandalla, mira, casi una cuarta y media. Mira nomás. Y de acá en el bote traemos otras dos. Y luego traemos dos. Ya tenemos las tres mojarras ya. Y ahorita el agua ya como que se calmó un rato porque hace rato cuando llegamos recién andaba bien fuerte y bien bravo. Y aquí tenemos al Mary Way, que todavía anda luchando con una. El Patriarca. ¿Qué agarraste, Patriarca? Ahorita agarré una lisa. ¿Dónde está? Ya lo tiré para abajo. Fue liberado. Pues libró una lisa. Esta es la mojarra, morros. Seguimos, trajimos un cabezón. Es la que está picando ahorita. Que tremendo cabezón, mira, no. ¡Ah, hijo! Mira, anda muy bravo este cabezón. Centímetros. Está muy chavalón. Vamos a liberarla. Será liberado. Ya será otro día. Que crezca un poquito más, vamos a venir por ella. Es buen pescado de todo modo. Con este camaradas nos debe un docecito. Está en el video. Dale un like ahí a la persona que... Ey, esta persona. Waldo, ven porfa, lúzale, ¿dónde tiene el anzuelo? A la mira.
Ya, gordo. Está brincando todavía ya. Será liberado. Mira, mi carnal es el mejor pescador en el momento. Por el momento, porque era yo el mejor, pero ahorita no sé qué me está pasando. Como dice la canción, no sé qué me está pasando. Ahorita no he agarrado nada. No, sí agarré algo, nomás que acá rato lo liberamos también porque no es la medida que podríamos llevar. Y ha reconocido la muela, es que el mejor pescador por el momento, señores. Comente por ahí. Mira, aquí está preparando otra carnada, lo va a tirar de nuevo y ojalá que agarremos otra buena mojarra, señores. Y aquí también este camarada está echando una agüitas por normal. Mira nomás. Qué chulada, mira. Qué chulada. Ahí está otro. Que todavía está. ¡Y, pinche mergüey! Mira nomás, qué chulada mojarra, la neta. Vale la pena venir a la pesca, señores. Aquí está otra, recién salido, mira. Y este está también una bien buena mojarra, gracias a Dios. Ojalá que agarremos más. Y mañana, mira, está viva todavía y eso que ya lo sacaron la tripa, creo. No, todavía no. O todavía no. Todavía no. Todavía no ha sacado la tripa, pero mira. Fresquecito era. Bien fresco, ahorita era apenas recién agarrado, señores. Recién agarrado. Aquí comenten, darle la mano para arriba. Pues ojalá que agarremos más. La persona que es seguidores, pues vamos a regalar una mojarra. Si agarremos más, va. Si agarremos más, porque la mera verdad también es, venimos aquí más a divertirnos, agarrar mojarra, o a lo que salga en el agua. Ya es noche, señores, ya es noche. Ya es noche, nomás que ahorita. Allá, nomás quiero saber dónde está, si no para sacarlo. Nomás quiero que la lista está la línea. Pero aquí en la cámara indica bien claro todavía, ya es noche, señores, ya es noche. Sí, nomás quería saber dónde está. Ya es noche, ya no se ve. Se hizo mudo ahí. Es por la cámara, aquí se ve el señor Panta. Mira, morros, bien, aquí pesca, señores, andamos pescando aquí ya ahorita ya la tardecita, apenas son las 5:30, pero ya no se alcanza a ver porque ya se oscureció, morros. Aquí andamos con el andamos con el Merigüey. Andamos acá con el foco del Merigüey. ¿Cuál foco? ¿Cuál foco? Esta noche no trajo el foco el Merigüey. Ahí andamos en Muelas. Muelas, ¿cómo andamos, Muelas? ¿Buena pesca o no? Claro, buena captura. El día de hoy estuvo una buena actividad aquí en Malibu, California. Suscríbanse al canal y manitas arriba, ya saben, y comentarios a ver qué cosas buenas, qué cosas malas. Ahí están, morros. Las palabras del Muelas y las palabras del patriarca, del rey de los peces, el Aquaman. Ahorita como que hubo una falla con el Aquaman porque... ¿Qué se agarró? La verdad, agarramos una lisa. Agarró una lisa. Nosotros no la comimos más que nada porque no es... ya los entienden tú, Aquaman. No vas a contar la cosa. Mira, morros. Ya no, por ahí no se le entendió mucho, pero aquí traemos, mira. Ahí traemos la pesca, la de hoy. Mira, morros. Mira. Está la mojarra, nomás la limpiamos por dentro, pero ahí le falta una buena lavada. Pero ahí tenemos, mira, 4 mojarras grandes, un piedrero y los ojones. Ahí tenemos la pesca, la de hoy, morros. Andamos, ahorita ya está oscureciendo y ya nos vamos a retirar. Ya sería para mañana. Hoy viernes. Vamos a venir con ganas. Mañana vamos a venir a otra. Si llueva, pues no se va a poder venir. Ahora pues. Si no lluevas. Ya saben, morros, si quieren ahí venir a la pesca con nosotros, ahí traemos acá el grupo de pesca, señores. Suscríbanse al canal, no olviden dar su like, comentar, compartir, morros. Y ahí si se quieren venir para acá por unas mojarras, pues con gusto. Aquí estamos para a que nos acompañen. Y ya si nos acompañan, pues aquí veremos a ver si les toca unas mojarras. Y es que sacamos también, porque hay días con suerte y hay días que no se agarra nada, pero así es la pesca, morros. El chiste es disfrutar la vida y relajarse. Cambio fuera y fuga.